Gledaj ti ovog Švabe što se razmahao, sipa vatru kao da mu je tetka vlasnik benzinske pumpe. Dim na sve strane, ne vidi se ni ko pije ni ko plaća, a gume vrište kao da ih je neko natjerao da rade prekovremeno u Sarajevu. Svi mi šalju ovaj snimak i pitaju, Strujamen, možeš li mu ti popraviti ovaj auspuh, vidiš da baca vatru. Rekov, ljudi, nije to kvar, to se on tako raduje što ga ne vozim ja. Da sam mu ja sjeo za volan, taj dim bi bio crnji od moje najgore mješavine, a klipovi bi mu odavno izašli da vide ko ih to toliko muči. Ovo vam je kao moja pjesma be krene lagano, a završi se tako da sve gori i puca. Bim driftuje, a ja samo gledam koliko mu je ostalo ampera u akumulatoru i može li mu se ugraditi kakav jači kontaktor da ne izgori skroz. Ma kakav drift, kakvi bakrači, ovo je samo zagrijavanje za ono što vam ja spremam. Ako vam se sviđa ovaj dim i vatra, udarite taj like kao da udarate po nakovnju. A vi što ste novi, nemojte samo da virite kroz ogradu, lupite taj subscribe i upalite zvonce. Nećete valjda propustiti da vidite kad ja pustim pravu struju i kad moje pjesme zagrme jače od ovog auspuha. Pišite u komentarima, Strujamen je jači, da vidim ko je prava ekipa. Idemo do miliona, nema stajanja.